Eleonora. Vengo de una raza notable por la fuerza de la imaginación y el ardor de las pasiones. Los hombres me han llamado loco, pero la cuestión no está resuelta aún, si la locura es o no es la inteligencia más elevada, si mucho de lo glorioso, si todo lo profundo, no surgen de una enfermedad del pensamiento desde estados de ánimo exaltados a expensas del intelecto general. Aquellos que sueñan de día conocen muchas cosas que escapan a esos que sueñan únicamente por la noche. En sus visiones grises, obtienen vislumbres de eternidad y se estremecen al despertar y encontrar que han estado al borde del gran secreto. A pedazos aprenden algo de la sabiduría propia de lo que es bueno y mucho más del mero conocimiento del mal. Ellos penetran, sin embargo, sin timón y sin brújula, en el extenso océano de la luz inefable. Y nuevamente, como las aventuras del geógrafo nubiano, agressi sunt mare tenebrarum, quid neo sed exploraturi. Diremos entonces que estoy loco. Concedo por lo menos que hay dos condiciones distintas de mi existencia mental. La condición de una razón lúcida, que no puede ser discutida, y que pertenece a la memoria de sucesos que forman la primera época de mi vida, y una condición de sombra y duda, que pertenece al presente y al recuerdo de lo que constituye la segunda gran era de mi existencia. Por lo tanto, lo que pueda contar del primer periodo, créanlo. A lo que pueda relatar del último, den el crédito que merezca o duden. Duden enteramente, y si no pueden dudar, entonces hagan lo que Edipo ante el acertijo. Ella, a quien amé en mi mocedad, de quien ahora recibo serena y claramente estos recuerdos, era la hija única de la hermana de mi madre, muerta desde hacía largo tiempo. El nombre de mi prima era Eleonora. Nosotros habíamos vivido siempre juntos, bajo un sol tropical, en el valle de la hierba irisada. Nadie llegó nunca sin guía del valle, pues estaba situado lejos, entre una cadena de colinas gigantes que se alzaban alrededor, impidiendo que la luz del sol penetrara en sus rincones más dulces. No había camino hollado en su vecindad, y para alcanzar nuestro feliz hogar había necesidad de apartar con fuerza millares de ramas de árboles del bosque y de aplastar millones de flores fragantes. Así que vivíamos solos, sin saber nada del mundo fuera del valle, yo, mi prima y su madre. Desde las regiones opacas más allá de las montañas, en el extremo más alto de nuestra circundada heredad, allí corría un río estrecho y profundo, y no había nada más brillante excepto los ojos de Leonora, y serpenteando furtivamente en su curso, pasaba al fin a lo largo de un desfiladero sombrío, entre colinas todavía más obscuras que aquellas de donde saliera. Nosotros lo llamábamos el río del silencio, porque parecía haber una influencia enmudecedora en su corriente. Ningún murmullo provenía de su lecho, y tan suavemente corría que los nacarados guijarros que nos encantaba mirar dentro, en el fondo de su seno, no se movían, cada uno en su quieto contentamiento, en su antigua posición, brillando gloriosamente para siempre. El margen del río y los numerosos arroyos deslumbrantes que se deslizaban sinuosamente hasta su cauce, así como los espacios que se extendían desde esos márgenes, descendiendo las profundidades de las corrientes hasta tocar el lecho de guijarros al fondo. Estos lugares, no menos que la superficie entera del valle, desde el río a las montañas que lo ceñían, se alfombraban todos por una mullida hierba verde, corta, gruesa, perfectamente igual, perfumada de vainilla, pero tan salpicada del amarillo ránculo, la margarita blanca, las purpuras violetas
y el rojo rubí del asphodelo, que su gran belleza hablaba a nuestros corazones en voz alta del amor y de la gloria de Dios. Y aquí y allá, en las arboledas, sobre la hierba, como selvas de sueño, se alzaban árboles fantásticos, cuyos tallos altos y cenceños no estaban rectos, pero se inclinaban graciosamente hacia la luz que asomaba al mediodía en el centro del valle. Las manchas de sus cortezas alternaban vívidamente entre el ébano y la plata, y no había nada más suave excepto las mejillas de Leonora. De modo que, de no ser por el verde brillante de las hojas enormes que se derramaban desde sus cimas en largas líneas trémulas, coqueteando con los céfiros, uno los podría haber imaginado sierpes gigantes de Siria, que hacen homenaje a su soberano sol. Así tomados de la mano, sobre este valle por 15 años, vagabundeaba yo con Eleonora antes de que el amor entrara en nuestros corazones. Fue una tarde del cierre del tercer lustro de mi vida y del cuarto, cuando nosotros nos sentamos cerrados en un abrazo bajo los árboles serpentinos, mirando abajo reflejadas en el agua del río del silencio nuestras imágenes. No dijimos ni una palabra durante el resto de aquel dulce día, y aún al siguiente. Nuestras palabras eran trémulas y breves. Habíamos sacado al dios Eros de aquellas ondas, y ahora sentíamos que él había encendido dentro de nosotros las almas ardientes de nuestros antepasados. Las pasiones que por siglos habían distinguido a nuestra raza llegaron en torpel, junto con las fantasías por las que también era famosa, y juntos respiramos una dicha delirante sobre el valle de la hierba irisada. Un cambio sobrevino en todas las cosas. Extrañas flores estrelladas brillaban sobre los árboles donde nunca antes se vieran flores. Los matices de la alfombra verde se profundizaron, y mientras por una de las margaritas blancas desaparecieron, allí brotó en su lugar, 10 por una, el rojo rubí del asphodelo, y la vida surgía a nuestro paso, pues altos flamencos nunca antes vistos, junto con otros pájaros alegres, ostentaron su radiante plumaje escarlata ante nosotros. Peces de oro y de plata frecuentaron el río, de cuyo seno brotaba poco a poco un murmullo que creció y culminó al fin en una mediodía más divina que la del arpa eólica, y no había nada más dulce excepto la voz de Eleonora. Y una nube voluminosa que habíamos observado largamente en las regiones del Éspero flotaba en su esplendor de oro y carmesí, difundiendo la paz sobre nosotros, descendiendo día con día, bajaba y bajaba hasta que sus bordes descansaron sobre las cimas de la montaña, volviendo toda su oscuridad en esplendor, y nos encerró para siempre dentro de una casa prisión mágica de grandeza y de gloria. La hermosura de Leonora era la de los serafines, pero ella era inocente y natural, como la breve vida que había llevado entre las flores. Ningún artificio disfrazó el ferviente amor que animaba su corazón y examinaba conmigo los escondrijos más recónditos, mientras caminábamos juntos sobre el valle de la hierba irisada y disertábamos sobre los grandes cambios que habían tenido lugar recientemente. Por fin, habiendo hablado un día entre lágrimas del último camino triste que debía seguir la humanidad, en adelante se ocupó únicamente en tratar este tema pesaroso, sacándolo a relucir en todas nuestras conversaciones, como en las canciones del bardo de Shires. Las mismas imágenes se encuentran una y otra vez en cada grandiosa variación de la frase. Ella había visto que el dedo de la muerte descansaba sobre su seno y supo que, como lo efímera
Ella estaba hecha perfecta en su hermosura únicamente para morir. Pero los terrores de la sepultura únicamente residían para ella en una consideración que me dio a conocer una tarde al crepúsculo por los bancos del río del silencio. Ella se afligía al pensar que al estar sepultada en el valle de la hierba irisada, yo abandonaría para siempre aquellos lugares felices, transfiriendo el amor que ahora era tan fervientemente suyo hacia alguna doncella del mundo exterior y cotidiano. Y entonces allí me tiré precipitadamente a los pies de Leonora y alcé la voz en un voto y juré a ella y al cielo que nunca me comprometería en casamiento con cualquier hija de la tierra, que de ninguna manera me mostraría desleal a su querida memoria o a la memoria del afecto devoto con el que ella me había bendecido. Y apelé al poderoso amo del universo para testificar la solemnidad piadosa de mi voto y la maldición que invoqué de él o de ella, santa en el Elíseo. Si faltaba aquella promesa, involucraba una pena tan horrenda que no puedo registrarlo aquí. Y los ojos brillantes de Leonora brillaron aún más ante mis palabras, y suspiró como si una carga mortal se hubiera desprendido de su seno, y tembló, y lloró amargamente, pero aceptó el voto, pues, ¿qué era ella sino una niña? Y el voto la alivió en su lecho de muerte, y me dijo, no muchos días después, en la tranquilidad de la agonía, que en pago de lo que había hecho para la tranquilidad de su alma, velaría sobre mí en espíritu cuando partiera, y si le permitía, volvería a mí, visible en vigilia de la noche. Pero si ello estaba más allá del poder de las almas en el paraíso, que ella por lo menos me daría indicios frecuentes de su presencia, suspirando sobre mí en los vientos nocturnos, o llenando el aire que respiraba con el perfume de los pebeteros de los ángeles. Y con estas palabras sobre sus labios, ella rindió su inocente vida, poniendo fin a la primera época de la mía. Hasta aquí yo he hablado fielmente, pero cuando cruzo la barrera en la trayectoria del tiempo, formada por la muerte de mi amada, y procedo con la segunda era de mi existencia, siento que una sombra pesada sobre mí, sobre mi mente, y desconfío de la perfecta cordura del relato. Pero déjenme seguir. Los años se arrastraban lenta y pesadamente y todavía moraba dentro del valle de la hierba irisada, pero un segundo cambio había venido sobre todas las cosas. Las flores estrelladas se encogieron en los tallos de los árboles y nunca aparecieron más. Los matices de la alfombra verde alajaron y uno por uno el rojo rubí de los asfodelos se marchitó, y allí brotaron en su lugar 10 a 1, oscuras violetas como ojos, que se retorcían inquietamente y se llenaron para siempre de rocío. Y la vida partió de nuestros senderos, y el alto flamenco no ostentó más su plumaje escarlata ante nosotros, pero voló tristemente desde el valle de las colinas, con todos los pájaros relucientes y alegres que habían llegado en su compañía, y los peces de oro y plata nadaron por el desfiladero al confín más lejano de nuestra heredad, y nunca adornaron nuevamente el río. Y la arrulladora melodía, que había sido más suave al viento que el arpa eólica, y más divina que todo excepto la voz de Leonora, murió poco a poco, en murmullos cada vez más y más bajos, hasta que la corriente volvió, a la larga, totalmente a la solemnidad de su silencio original, y entonces, finalmente, la nube voluminosa se alzó, y abandonando las cimas de las montañas al oscurecimiento de antes, retrocedió a las regiones del éspero, y se llevó lejos todas sus múltiples glorias áureas y espléndidas del valle de la hierba irisada.
Pero las promesas que hiciera Eleonora no habían sido olvidadas, porque oía los sonidos del balancear de los pebeteros de los ángeles, y los arroyos de un perfume santo flotaron siempre sobre el valle. Y en horas solitarias, cuando mi corazón golpeaba pesadamente, los vientos que bañaron mi frente vinieron hasta mí, cargados de suspiros mullidos, e indistintamente los murmullos llenaron frecuentemente el aire de la noche, y una vez, oh, pero una vez única, me despertó de un sueño, como el sueño de la muerte, la presión de unos labios espirituales sobre los míos. Pero aún así, el hueco dentro de mi corazón se rehusaba a ser llenado. Anhelaba el amor que tuvo antes y que lo llenaba hasta desbordarse. Al fin el valle me dolía por el recuerdo de Leonora, y yo lo dejé para siempre por las vanidades y los turbulentos triunfos del mundo. Y me encontré dentro de una ciudad extraña, donde todas las cosas podrían haber servido para borrar el recuerdo de los dulces sueños que había soñado anhelante en el valle de la hierba irisada. Las pompas y lujos de una corte majestuosa, el loco estrépito de las armas y la hermosura radiante de las mujeres confundían y embriagaban mi mente, pero hasta ahora mi alma se había mantenido fiel a sus votos, y sus indicios de la presencia de Leonora me llegaban todavía en las horas silenciosas de la noche. Repentinamente cesaron estas manifestaciones, el mundo creció oscuro ante mis ojos y quedé aterrado y estupefacto ante los pensamientos abrasadores que me poseyeron. Las tentaciones terribles que me sitiaron, pues llegó desde alguna tierra distante y desconocida a la alegre corte del rey donde yo servía, una doncella ante cuya belleza mi corazón desleal se rindió sin lucha, a cuyos pies me incliné de inmediato, con la más ardiente, con la más abyecta veneración amorosa. ¿Qué era en verdad mi pasión por la jovencita del valle en comparación con el fervor, el delirio y el espíritu de adoración con que vertí mi alma entera en lágrimas a los pies de la etérea Ermengarda? Oh, brillante serafín Ermengarda. Y sabiéndolo, no me quedaba lugar para ninguna otra. Oh, divino ángel Ermengarda. Y al mirar en las profundidades de sus ojos, donde moraba el recuerdo, yo pensé únicamente en ellos y en ella. Me casé, no temí la maldición que había invocado, y su amargura no me visitó. Y una vez, pero solo una vez más en el silencio de la noche, vinieron sobre mí los suspiros suaves que me habían abandonado y se tornaron en la voz familiar y dulce diciendo: duerme en paz, pues el espíritu de amor reina y gobierna, y abriendo tu apasionado corazón a la que es Ermengarda, se te ha absuelto, por razones que conocerás en el cielo, de tus juramentos a Eleonora.